Hæ, ástsorski húsaskjölu fastingsölu. Við fáum oft spurninguna, hvernig á ég að tryggja með drauma eignina? Ég mæli alltaf með því að byrja því að fara í greiðslumat, þá veistu bara hár hvað mátt kaupa dýra eign og getur bæði spara tíma og orku með því að leita eingöngu eignum sem falla innan þinnar greiðslugetu. Það tekur ekki nema nokkra mínútur í dag að fá bráðabirgð greiðslumat í gegnum heimasíðu bankanna. Þegar það komið, getur leitin að réttu eigninni hafist. Kaupendur byrja hins vegar oft á því að finna réttu eignina og leggja sig inn tilboð með fyrirvaran greiðslumat. Þá kemur því miður oft í ljós að greiðslugetan ekki alveg jafn góð og kaupendur eignaði með. Það getur verið alls konar þættir sem spila inn í. Allar skuldbindingar kaupendur eru teknar með í útreikningana. Raðgreiðslur, yfirdrættir, námslán, bílalán og það vegur einnig mjög þungt ef hjón eiga tvo bíla. Í dag lánshæfismat einstaklinga líka skoðað og fólk með góða greiðslugetu og góð laun getur fengið höfnun á greiðslumati ef lánshæfismati lélegt. Hægt að skoða sitt lánshæfismati á mittcreditinfo.is og ef lágt getur þú byrjað því að skoða hvað veldur og fengið ráðleggingar í þínum viðskiptabanka hvernig hægt að bæta það. Það ekki óalgengt að fólk sé tilbúið að tegja sig ansi langt til að klára málið þegar draumeignin fundin. Kannski þarf að fá smá yfirdrátt, kannski býr að lán til að gróa bílið, en þessi lán geta verið mjög kostnaðarsöm til lengri tíma. Kaupandi sem búin að fara greiðslumat einnig betri og öruggari kaupandi. Seljendur eru oft tilbúin að taka aðeins lægra tilboð frá kaupanda sem þarf hvorki að gera fyrirvaran greiðslumat né sölu því hann öruggari kaupandi og hægt að ganga hraðar frá kaupsamningi. Með því að vera tilbúin að kaupa getur þú því stundum gert lægra tilboð en sá sem er ekki tilbúin og þannig sparar þú bæði fjárhæði útborgun sem og tekið nær lægra húsnæðislán. Ef með staðfest greiðslumat þá veit seljandinn upp á hár að þú getur ekki boðið hærra og vill mögulega ganga til samninga þar sem veit að þú ert að gera þitt besta boð. Kaupendur geta því hæglega spara sér 1 til 2 milljónir á því að verið vel undirbúnir þeir geta. Ef þið langar að vita meira eða ert með spurningar varðandi fasteignamarkaðinn, hafðu þá samband okkur í húsaskjölu. Hlökkum til að heyra þér.